Manipur President Debbarma long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Ni kwplai se, mo kwplai. Tiprasa thansa mani kwplai se. Moni bagwi mo kwplai ni full credit chini Maharaj, bini ashirbad bai ang tini kwplai wngkha. Mo wngkha chini Tiprasa thansa mani chwng result. Je borok chwngno 28 28 ni sanai rok, je borok chini manthai sokni jara atki tonai rok, jara thwngwi tonai rok, borokno chwng uchit sikar rwna bagwi tini o result tini ang mone khlai hai se. Bwskangni salo chini Bubagrani je uansukmani, Bubagrani je ideology, chini Bubagrani je tamni bono imang, abono chwng mukthang khlaithani o 100 and 100% Tiprasa tai chwng jotono miliwi chini Bubagrani 2028 je imang abono chwng success khlainani bagwi chwng tini chwng taisa kwtal khlai swmai thang khai. Ano belai khe hambai chini Tiprasa rok Bubagrano hamjagwi tongmani bagwi tini ano tini borok Bubagrani chongjak borok hisabe ang tini borok vote rwi kwplai khlaikha. Ebong je uansukmani slai teibo kwbang khlainai tini vote margin o pass khlaimani bagwi ang chini specially Mandai Nagar polling joto rangchakni takhuk tei bukhuk ani kak, mane kha kaham bai khe paiphlaiya khani hamjakma chibai yapharo.